Батыр эпосын яттан һөйләүселәр бәйгеһенә ысын сәсәндәр йыйылган. Һез конкурстың көндәлектәрен карайһығыҙ. Сәлам, дуҫтар! Беҙҙең ижади төркөм 3 көн дауамында Бөрйән районының Ағиҙел ял итеү үҙәгендә эшләне. Төп маҡсатыбыҙ Урал батыр эпосын башҡарыусы һәр йәш сәсән менән танышыу, аралашыу. Көндәлектәр 3 сығарылыштан тора. Әлбиттә, 3 көн барған республика кимәлендәге конкурсты 26 минутлык 3 тапшырыуға һыйҙырып бөтөп булмай. Әммә беҙ бар көсөбөҙҙө һалып, сараны тулыһынса асырға тырыштык. Бәйгелә ҡатнашыусыларға сәлам! Әле конкурстың 2нсе көнө бара. Иртәнге сәғәт 9-дан алып сәхнә дөр һелкенеп тора. Бәйгенең тағын бер күренеше эпостардан өҙөк сәхнәләштереү. Һәр бер команда 7 әҙерләнгән. Бәйге шарттары буйынса һәр команда башҡорт эпосынан өҙөк күрһәтергә тейеш. Күптәре әлбиттә Урал батырҙы һайлаған, әммә Заятүләк менән Һыуһылыу, Аҡһаҡ ҡола эпостары менән танышып булды мында. Алпамыша эпосынан өҙөк күрһәтәбеҙ. Мәғәнәле эпос тип уйлайбыҙ инде, шуны күрһәтеп китергә булдыҡ инде. Менеп үк китер атым юҡ, елеп үк үтер затым юҡ. Затлы нәҫел әйләр менән бүләр хан балалары. Барһын һылыу менән алтанға, һинең менән бер көндө тыуһалар да, бишек туйы уҙғарылып та ҡуйылған. Ни эшләйһең инде? Һәр беребеҙ үҙебеҙҙең ролебеҙҙе бар күңелебеҙ менән башҡарабыҙ. Мин Алпамыша эпосында Барһынһылыу ролен башҡарам. Мин һылыу һәм үҙемдең һөйгән кешемә барырға итәм, тик мине уға бирмәйҙәр. Шундай бәхетһеҙ мөхәббәт тарихы. Һәр ижади төркөмдә 4 актер. Уларҙың һәр береһенә тәғәйен роль бирелгән. 4 кеше әлбиттә тотош эпосты күрһәтә алмай. Шуға күрә төрлө алымдар ҡулланған дуҫтарыбыҙ. Шарттар буйынса 4 кенә кеше ҡатнаша ала. Сәхнәләштереүҙә. Беҙҙә 4 кенә кеше була алмай, сөнки Аҡһаҡ ҡолала бик күп ролдәр. Шуға беҙгә һәр беребеҙгә тиҙ генә сығып, кейенеп, 2нсе роль башҡарырға тура килде. Урал батырҙан тыш башҡорт халҡының эпостары байта. Аҡбуҙат, Заятүләк менән Һыуһылыу, Ҡуңыр буға, Аҡһаҡ ҡола. Ғәзиз Мөхәмәтов исемендәге музыкаль белем биреү гимназия-интернаты уҡыусылары тап Аҡһаҡ ҡолаға мөрәжәғәт иткән. Уларҙы беҙ репетиция ваҡытында тап иттек. Йыл һайын малын ҡараным. Йыл һайын малын үрсеттем. Ҡартайған көнөмдә мине, балаларымды ғазаплап үлтереүенә ризалығым юҡ байға. Әйтегеҙ, еткерегеҙ уға. Мына шулай итеп репетициялар яһайбыҙ. Йыл һайын был Урал батырҙы алалар. Беҙ ҙә был конкурста гелән Урал батыр эпосының өҙөлөгөн сәхнәләштерҙек. Быйыл Аҡһаҡ ҡоланы алырға булдыҡ һәм дә сәхнәләштерҙек. Килеп сыҡтылар тип уйлайым. Нимәһе менән үҙенсәлекле? Беҙ бер нисә көн эсендә спектакль сығара алабыҙ. Бер нисә көн эсендә спектакль сығара алабыҙ. Бөгөн төндә төш күрҙем. Бай улы был хәлдә атаһына ҡайтып һөйләне. Бай, был малдарҙың мәнфәғәтен күрә алмам. Ҡош-ҡорт файҙаланһын. Бер нисә ябай уҡаҙаҡтар алып китегеҙ. Ҡырып бөтөрөгөҙ, тине. Был ни булыр бейәләр? Белмәйем. Ҡара башыңа булһын, ҡар түбәр. Үҙ башыңа булһын, ҡар түбәр. Бына шулай шаян булып сыҡты дуҫтарыбыҙ. Әлбиттә, бындай уйын-көлкөнө бары тик репетицияла ғына күрергә була. Сәхнәлә иһә һәр актер үҙ роле тураһында ғына уйлай. Ҡаты яуҙар барғанда, күктә уттар бөркөлөп, диңгеҙ һыуы эркелеп, һыуҙар ҡайнап торғанда, Урал шөлгән икәүһе бер-береһенә тап булған. Беҙ был бәйгегә ҡыштан бирле әҙерләнәбеҙ тип әйткән була инде. Беҙ инсценировка ҡуябыҙ, Заятүләк менән Һыуһылыу тигәнде.
Шунда үҙебеҙ Урал Батырда 4-нче класстан ҡатнашабыҙ. Был республикаға 3-нче тапҡыр сыҡтык шул команда менән. Үҙем йырлайым да ул сәхнә минең өсөн бик һәйбәт күренеш дип әйтәм дә була. Сәхнәлә мин бәләкәй саҡтан йөрөргә өйрәндем. Унда егет кеше булһаң да йөрергә кәрәк дип уйлайым. Урал Батырын кем ҡыҙ булһа ла, егет булһа ятларға тейештәр. Сөнки беҙҙең башҡорттарҙың, беҙҙең милләт, беҙҙең ҡоралыбыҙ дип әйтергә була. Шуға бөтә лә белергә тейешне. Саятүләк, һиңә ни булды? Ниңә моңаяһың? Тыуған еремде һағындым, шуға моңаям. Беҙ уйлайбыҙ бик һәйбәт. Оҡшаны тип уйлайым. Оҡшаймы? Былай йылмайып ҡарап Беҙ тырыштыҡ инде. Без бөтә көсөбөҙҙө һалып сәхнәне уйнағайныҡ, шуға һәйбәт ҡаранылар тип уйлайым. Эпос буйынса был мин Заятүлеккә сәсмәү бирәм һәм бына тарағымды. Алтын тарақ. Мин уларҙы алам. Тыуған ерем, Балҡан тау, эскән һыуым дим, башҡа күп ер һыу дим менән Балҡан тауға буйһонған. Бына шул ерҙәрҙе һағынам. Ярар. Балҡан тау иртән тороуыңа йөрөмәң алдыңда булыр. Конкурсҡа әҙерләнгәндә иң ауыры белмәйем. Ролгә инеү. Ролдәр бик ҡыйын беҙҙең өсөн, минең өсөн ҡыйын. Беҙ уйлайбыҙ, һәйбәт итеп күрәттек, Тырыштыҡ. тырыштыҡ. Алла бирһә, һәйбәт урындар алып ҡайтырға насип итһен. Беҙҙең командала үҙенсәлеге дуҫлыҡта тип уйлайым. Сөнки беҙ бер-беребеҙҙе поддерживать иттек. Бында әҙерләнгәнсе, бына кәңәш биреп йөрөнөк, былай тип, былай матурак килеп сыға. Шуға матур, һәйбәт, дуҫлы команда килеп сыҡты беҙҙә. Был турҙың тағы бер шарты бар. Сәхнә күренеше 7 минут ҡына. Өйө, ни бары 7 минут. Әммә командаларға афарин тип әйтке килә. Был ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә улар өҙөккә мәғәнә, йөкмәткә һыйҙыра алған. Йәштән яуыз булдым һин. Атам һүҙен тотманым. Яуыз булып үҫтең һин. Яуызлыҡҡа аҡланым. Беҙ бөгөн Урал Батырҙың тирә-янға йән шишмәнең һыуын һипкәнен, шүлгән мәл шуны күрһәтә. Иң еңеле миңә һүҙҙәрҙе ятлау булды, ең ҡатмарлыһы инде образға инеү. Минең һымайым икенсе һымайҙарға оҡшамаған, сөнки мин йомшаҡ, мин ысын әсәй һымаҡ ролен тағында уйнайым. Урал Батыр бәйгеһе Бөрйән ерендә үткәрелеүе үҙе матур күренеш. Бында хатта ҡаялар да тарих һөйләй. Бөрйән районы Урал Батыр төйәге тыйһалыҡ. Бының менән килешмәй булмай. Беш әшәйҙән 9 сәғәт үткәрҙек. Бик ҡыҙыҡ булды. Йыртынғанлыҡ. Музыкалар, кинолар ҡараныҡ. Тик ултырҙык. Ҡыҙыҡ булды инде. Тәбиғәт ҡараныҡ. Бөрйән районының тәбиғәте миңә бик оҡшай. Бик оло тауҙар, ағаслар оло. Ҡаялар. Ҡармышта баҫыу. Бында урман. Башҡортостаныбыҙ ҙур, татыу. Һәр төбәгендә бынамын тигән тиҫтерҙәрем йәшәй. Ошондай сараларҙа улар менән күрешеү, аралашыу үҙе бер ғүмер. Бәйгә әҙерләнгәндә уны беҙ һөйләргә, ятларға тиҙ өйрәндек. Ә мына уны күрһәтеүе ҡыйыныраҡ булды. Икесе кешеләрҙең ролында кәрәк. Өйрәнеп бөтмәгән. Өйрәнеп бөттөк. Ана Урал шүлгән, уларҙың атаһы Йәмбирҙе кеүек выглядит итергә кәрәк. Беҙҙең командала ҡыҙҙар юҡ, сөнки беҙ ҡуйған сценарийла ҡыҙ роле кермәй. Шуға беҙ алмашҡа булдык. Рухлы, моңлы ҡыҙҙар малайҙар өсөн бер ниндәй ҙә кәртәләр юҡ. Башҡортостаныбыҙҙың төрлө район ҡалаларынан бәйге тотор өсөн килеп еткән улар. Әйткәндәй, финалға башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнгән мәктәптәрҙән дә ҡатнашыусылар күпләп килде. Сәлам ҡыҙҙар, егеттәр. Сығыш яһанығыҙмы һәм ниндәй өҙөк күрһәттегеҙ? Без Аҡһаҡла эпосны күрсәттек. Кемегеҙ ниндәй роль башҡарҙы? Мин Һылыу ҡыз ролен. Ә һин?
Мин Баюла. Мин Акхак Кылап. Мин Карагыл. Эпостың кайһы урыны һеҙгә ныҡ оҡшаны? Миңә ер Акшана. Беҙгә йырлап күрһәтегеҙ әле. Әллә ҡайҙа йөрөй минең уйҙарым, ниңә бөгөн манһау икән йырҙарым? Ҡайҙа һуң һин ҡайҙа, минең бер генәм, килеп етсе яндарыма, мин көтәм. Был дуҫтар менән аралашыу ҡатмарлыраҡ булһа ла, улар һынатманы. Тырышып башҡортса һөйләнеләр. Ат ролен башҡарыу ҡыйын булманымы? Юҡ, костюмдар тураһында һөйләгеҙ әле. Давай. Ҡайҙан костюмдар алдығыҙ? Бәлки үҙегеҙ теккәнһегеҙҙер. Үҙебеҙ тектек. Дуҫтар, иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Һеҙ Урал батыр эпосын яттан һөйләүсе йәш сәсәндәр бәйгеһенең көндәлектәрен ҡарайһығыҙ. Дәртле, рухлы ҡыҙҙар малайҙар менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Урал батыр Таһир Танатов, һылыу ҡыҙ һәм аҡ йылан Хакимова Русалина, 9 башлы дейеү Ләйсән Золотарева, һәм мин Заркум һәм аҡ йылан һәм егет Багишаев Тимур. Һәр береһебеҙ бер нисә роль башҡара, сөнки Урал батыр эпосында күп геройҙар ҡатнаша. Был бәйгегә беҙ ныҡ әҙерләндек, көндә репетицияларға йөрөнөк. Зона конкурсы апрелдә үтте, шуға беҙ ярты йыл әҙерләндек. Минең ролем миңә бик оҡшай, был ролгә мин инеп, ысын күңелемдән уйнарға тырышам. Учалыларҙың сығышын яратып ҡараны жюри. Хәтәр шәп актерҙар йыйылған унда. Яуы! Бер кемгә лә зыян теймәгән булғанда, ни үсем бар? Ебәр булғанды! Ай, егетем! Ярҙам ит! Шул булмаған үлемем! Каканың улымын! Заркум тигән егетмен! Ярҙам ит, егет! Һис тахару ҡылмаған! Бер йәнгә лә теймәгән! Ҡан эсмәҫтәй боланды! Асмарланың бахырҙы! Һәр ҡатнашыусы образ өҫтөндә тырышып эшләй. Бында сәсән булыу ғына түгел, актерлыҡ һәләттәре лә мөһим. Йәншишмәгә кем хужа? Мин! 1000 йәшәр аждаһа! Һыуҙы уратып ятам! Ҡойроғомдо сылатам! Яҡын килгән һәр кемде! Йотам! Буып ырғытам! Ҡалай ҡурҡыныс роль башҡарҙың, ағай. Ҡайһы урындары ҡатмарлы булды? Һөйләп китегеҙ әле. Ролгә инеү бик ҡыйын булды, әлбиттә. Бабай ролен бик ныҡ тырыштырҙык. Тауышты үҙгәртеп, кәметеү. Йәншишмәнән һыу эсмәгеҙ, миндә хурлыҡ күрмәгеҙ. Донъяла мәңге ҡалыр эш, ул да була яҡшылыҡ. Күккә лә осор, яҡшылыҡ. Һыуға ла батмаҫ, яҡшылыҡ. Утта ла янмаҫ, яҡшылыҡ. Мәңге йәшәр, яҡшылыҡ. Мына һинең кейемең бик матур. Нисек әҙерләнегеҙ әллә бер ерҙән алдығыҙмы? Кейемдең үҙен генә Берен районынан алдык. Кырыста ағастан эштәнек. Ағастан эштәнек, тәтешенә йәбештердек. Кумыҙҙа ла уйнайһыңмы? Беҙгә уйнап күрһәтәңме? Урал батыр ролен башҡарыусылар дөрһөлдәп тора. Бына Сибай егете, ысын Урал батырға оҡшап тора. Мин көрәшәм һәм уға шул көрәш буйынса оҡшағанмын дип уйлайым. Һәм кешеләр әйтеүенсә кәүҙәм менән, бәлки шулайҙыр. Урал батыр электә миңә оҡшай ине, ләкин унда ҡатнашырға мөмкинселектәр булманы. Миңә Урал батыр ролендә уйнарға тәҡдим иткәйнеләр. Мин риза булдым һәм ҡатнашырға булдым. Урал батыр ул бейек кәүҙәле булған, саф башҡортса һөйләшеп, башҡорт телен, башҡорттарҙы күтәреп һәм көрәшеп башҡорттарҙың милли герой булған дип уйлайым. Атиюх тигән батшаны, кеше һуйыр йыланы, ишетеп тә, күреп тә, нисә йылдар йөрөп тә, һис бер ерҙә күрмәнем, барлығын да белмәнем, мин ят йола белмәйем. Үлем тигән яуызды
Үлтерергә әйтәйем. Ятлап кына утырманым, йөреп теге хәрәкәттәр белән бергә намаштагас ятлау рәхәт булды. Шуңа әйттем, көсле дәрә итеп әзерләндек. Шуңа мин алсаларда якынайтып килеп еңербез дип уйлыйм. Безнең төркем бик дус, ярдәмсел һәм шаян инде шуның күңелле булармын. Сибайҙарҙың сығышы айырыуса ҡыҙыҡ булды. Үгеҙҙәре генә ни тора. Егет, ергә атмамын. Сырып туҙан булғансы, елгә үсеп туҙғансы, мөгөҙөмдә ҡаҡлармын. Дуҫтар, һеҙ Урал Батыр эпосын уҡығанығыҙ бармы? Бәлки арағыҙҙа был әҙәби ҡомартҡыны ятлаусылар ҙа барҙыр. Минең һымаҡ, эйе. Мин дә был бәйгелә ҡатнашҡаным булды. Әммә был юлы конкурста журналист булараҡ тир түгәм. Эшем хәттәр оҡшай миңә. Пенопласт, тоҡ, ҡаурый, ҡорған һәм башҡа әйберҙәрҙән дуҫтарыбыҙ кейем теккән. Вәт уларҙа баш! Эпосты сәхнәләштереү өсөн һәр бала үҙ өлөшөн индергән. Бындағы костюмдар, реквизит, декорациялар, барыһы ла балалар ҡулы менән эшләнгән. Мин Аҡбулат ролен башҡарам. Был масканы беҙ уҡытыусым менән бергә эшләнек. Бик оҙаҡ уйланыҡ нимәнән эшләргә тип. Килеп сыҡты менә. Был ташты беҙ Азамат менән бергә эшләнек. Пенаман иттерек тә аҙаҡ ҡара краска менән буяныҡ. Ташны сынында еңел генә Урал Батыр эпосында ул 70 батман ауырлығында булған. Был әйберҙе беҙ үҙенең хәҙер цинкаға ҡуясаҡбыҙ. Үҙебеҙ эшләнек, ярҙам иттеләр. Улар бик ҡәҙерле, тотабыҙ матур итеп. Бына шулай еңел генә әйтеп, 7 батманлык ташты урындан урынға күсереп йөрөй дуҫтарыбыҙ. Урал Батыр варифтары бит улар. Сәлам ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙ сығыш яһанығыҙмы һәм ниндәй эпостан өҙөк күрһәттегеҙ? Әле саҡ үҙебеҙҙең сығышыбыҙҙы тамамланыҡ. Матур итеп кейенеп алғанһығыҙ. Был кейемдәрҙе һеҙ үҙегеҙ тектегеҙме? Бұл кейемдәрҙе беҙ үҙебеҙҙең етәкселәребеҙ менән бергә эшләнек. Һәр йыл һайын сығышыбыҙҙы яһаған һайын үҙебеҙҙең костюмдарыбыҙҙы яҡшырта барҙыҡ, тулыландыра барҙык. Был таш, ул таштарҙы ла үҙегеҙ эшләнегеҙме? Үҙебеҙ эшләнек. Бында пенопласт һәм өҫтөнән краска менән һиптереп сыҡтык һәм шундай формаға килде ул. Был команда айырыуса татыу. Ҡәһҡәһә ролен башҡарыусы Вадим телгә оҫта булып сыҡты. Был персонаж миңә бик ныҡ оҡшаны, сөнки бөтәһе лә батыр булып, ҡәһә генә шундай отрицательный ролде башҡара. Шуға мин бик шатмын. Һин мине эҙләйһеңме, кеше? Әйҙә, көсөңдө һынап ҡара, һынғаныңды ла һиҙмәҫеңдә. Бына мин һеҙгә аждаһа ролен башҡарып күрһәттем. Һеҙ, егеттәр, ниндәй роль башҡарҙығыҙ? Мин Урал ролен башҡарҙым. Был ролде башҡарыу миңә ҡатмарлы ла булды. Мин был ролде башҡарғанға бик шатмын, сөнки ул батыр роле булды. Мин Шүлгән ролен башҡарҙым, бигерәк тә оҡшаны. Минең уйлауым буйынса мин ролгә кергәнмендер. Шүлгән роленә керер өсөн битебеҙҙе буяныҡ, сөнки беҙ бөтөндә өлкән кешеләр булырға тейешбеҙ. Балалар күренергә тейеш түгелбеҙ. Шуның өсөн буяндыҡ. Дәүләкәндәрҙең һомайы Илнурала оҡшаны миңә. Матур, мөләйем ҡыҙыл. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан, ҡуш булырға ярәләр. Ерҙә һис кем тапмағас, бүтән йәндән һайларға, берәүһен тиң күрмәгәс. Күккә осоп, йәр эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп, үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған, бар ҡоштарға баш булған, Самрау атлы атам бар. Илнура, нисек уйлайһың? Һомай ҡош ул ниндәй булған ул? Минең уйлауымса, һомай ҡош ул бик матур ҡош, яҡшылыҡҡа ынтылған, яғымлы, сибәр, һылыу ҡыҙ. Ул
Ну, минең уйламса, ул кыз идеалы минең алдыма шамия шулай тоела. Ә һин үҙең һомай ҡошҡа оҡшағанмын тейеңме? Был һорауға, ну, мин уйлайым, үҙем һомай ҡошҡа оҡшағанмындыр тип уйлайым. Ну, ул шул ҡәҙәр идеал ҡош, белмәйем. Матур зауыҡлы сәхнә кейемдәре менән бер рәттән дуҫтарыбыҙ тәбиғи материалдарҙан да костюм теккән. Ысынлап та, борон заманда кешеләр нисек кейенгәнен беҙ фаразлай ғына алабыҙ. Безнең кейемдәр ҡашыҡтан эшләнгән, потому что бу элекке эпос Урал батыр. Бу кейемдә ҡыйын йөрөргә, потому что ул ҡышыттыра. Без беребез дә белмәйбез, элекке кешеләр нисек кейенгән, шулай кейенгән дип уйлайбыз ғына. Нимә эшләйһең шулга? Ағай, ебәр инде, етте, ебәр. Әйт, шулай дип бата. Урал, әйдә булмаһа, ҡабырсаҡтан сайын, һәр беренән әзерләп, берәр тамсы эсәйек. Әлбиттә, жюрины таң ҡалдырыр өсөн дуҫтарыбыҙ нимә генә эшләмәгән. Эпосты яттан һөйләүҙән тыш, бында образға инеү мөһим. Үлемде табудан бірде ҡурҡып тормайым, әммә тотоп бирергә һис ҡасан да күнмәйем. Мин берүҙем баш тарта. Мин ҡан эсмәй, ит еймәй. Үлекенең күҙ майын һис көндә бер соҡалмай, һис донъяла тора алмам. Ҡасим Дәүләткилдиев исемендәге һынлы сәнғәт гимназия-интернаты уҡыусылары ла шәп сығыш яһаны. Был балалар илһамлы рәсемдәр генә түгел, шәп актерҙар ҙа икән. Сығыштарында, сәхнә һуғышы алымдарында оҫта ҡулланды улар. Көнө бөтөр һәр йәнгә. Беҙ үлеме булабыҙ. Ҡайҙа ғына ҡасса ла, беҙ уларҙы табабыҙ. Боғаҙына бысаҡ һалабыҙ. Кеше тотоп ашарлыҡ. Беҙ уларҙы табабыҙ. Беҙҙе тотоп һуйырлыҡ. Үлем бында булмаған. Үлем бирмәһәң. Уны сабы буламы? Тап килтереп тотҡан һуң, башына әйтеп буламы? Атай һүҙен ишеттем. Я үлем тигән яуыз о. Күҙгә һис тә күренмәй. Килгәне һис беленмәй. Йәшәй торған януар о. Юламан, был өҙөктө оҙаҡ әҙерләнегеҙме? Был өҙөктө 6 көн әҙерләнек. 6 көн эсендә шундай өҙөктө нисек әҙерләп өлгөрҙөгөҙ? Без ныҡ итеп тырыштыҡ, икенсе эштәрҙе аҙаҡҡа ҡалдырып, бергә эшләп, шул результатҡа килеп еттек. Айҙар, ни өсөн һиңә Урал ролен бирҙеләр икән? Шүлгәндең ролен Юламан уйнай. Ул электән уже выступает, ә мин яңыраҡ килдем. Шуға миңә был рәхәтерәк ролде бирҙеләр. Үҙең Урал батырға оҡшағанһың тип уйлайыңмы? Сығышым мин Бөрйәндән, мин Урал һымаҡ дөрөҫ лигағында. 7 минутлыҡ сәхнә күренеше аша эпостың йөкмәткеһен еткереү ҡатмарлы. Әйткәндәй, һәр ҡатнашыусы был әҫәрҙән үҙе өсөн фәһем ала. Һәр бала эпостың мәғәнәһен үҙенсә аңлай һәм ҡабул итә. Урал батыр эпосының төп идеяһы уны яҡшы итеп белергә, башҡорт телендә һөйләргә дип уйлайым, вис аңлап. Урал батыр эпосы. Ошо йәмле Бөрйән тураһында яҙылған тип. Урал батыр эпосы ул беҙҙе йәшәргә өйрәтә, тағы ла ул беҙҙе йәшәү йәмен аса. Урал батыр эпосының төп идеяһы кешеләрҙе яҡшылыҡҡа өндәргә, бөтә тәбиғәтте яратырға, анда юлдары бар, ололарҙы оло итергә, кесене кесе итергә һәм яратырға бөтә нәмәне. Урал батыр эпосын яттан һөйләүсе йәш сәсәндәр бәйгеһенең 2нсе көнө дәррәү дискотека һәм ҡыҙыу дуҫлыҡ усағы менән тамамланды. Хушлашыу усағы ҡатнашыусыларҙың күңеленә татыулыҡ һәм йылылыҡ өҫтәне. Урал батыр эпосын һөйләүсе йәш сәсәндәр бәйгеһенең 2нсе көнө тамамланды. Иртәгә һөҙөмтәләр билдәләйәсәкбеҙ. Шуға күрә беҙҙең менән булығыҙ, дуҫтар.